Luar biasa, masih antusias. Tiketnya 1.200. Ini kalau perubahan 8 juta dia ini. Masya Allah, bermain. Ada kurang lebih sekitar 17 peserta, 17 datangan. Boleh batu tiket 1.200. Trofi eksklusif juara 1 sebanyak 25 karena cuma ada 17 datangan, tapi kita serahkan kepada petugas. Dan nanti setelah ini kita sudah tutup istirahat lagi 10 menit. Setelah istirahat kita masih ada 2 kelas tadi, yaitu bintang hijau 185 dan terakhir nanti kita mainkan di sesi yang 20, yaitu mulai batu tiket 685.000 rupiah. Ambil 3 ya. Nama Pedro, burung cc besar yang bisa stabil tiap minggunya ya kayaknya cuma Pedro. Tiap minggu orang boleh juara kelas nasional tapi sebulan sekali apa 2 bulan sekali. Pedro tiap minggu bro, jadi gue susah ngomongnya gimana nih. Paling stabil dan sekali lomba dia bisa turun 3 kali sampai 4 kali dan itu poin semua. Itu berarti kan memang stabilnya udah nyata. Terus ini tadi juara berapa aja Om? Juara 1 kelas utama dapat PCX, juara 2 kelas utama keduanya itu juara 1 lagi, terus yang main ketiganya juara 2. Apa lu? Udah 2 lu. Ya selanjutnya persiapan mulai batu muda 385, mulai batu muda 385. Mulai batu muda 385. Bulan ini tempat. Kamu nih, jadi udah berapa buah mobil ya? Berapa motor? 12 motor.